2, 1, GO! 2, 1, GO! 2, 2, 1, GO! 1, GO! 3, 2, GO! 2, GO! 3, 2, GO! 5, 4, 3, 2, 1, no, no! Piaglia tenendo i 5 secondi! 3, 2, 1, no! Grazie a tutti! 2, 10, 9, 8, 7, 9, 5, 4, 3, 2, 1, stop!